Keima hi kamin hi Chungkholet ahin, kaphung hi Chongloi ahi. Chuteng le kahung penna mun hi Nagaland a Kangdong kho ana hin ahi. 1936 ma peng kahi. Hichu keima abul patna ahin, kapa chu Chungkhoyang ahin, kanu chu Chinthem ahi. Chule kei u chu 1946 kum chun kahung chau uvin, Chaljang, Manipur Chaljang a kahung cheng tauvin ahi. Chaljang a chun 46 ma kahung chau lut na ahin, 46 ma pat chun Chaljang a chun 59 gei kacheng uvin ahi. Chuin 60 kumin Lasan a ojan kapangin ahi. 61 kumin ka inkote Chaljang a kona Bakotphai a ana chen lhah tah jeh u chun kanu le kapa chenna Bakotphai chu kajon tan ahi. Chua pat chun Bakotphai a hin kachennau hi 96 gei chun kachengin ahi. Chujouvin 96 ma patnin Kangpokpi a pastor transfer eibol jeh uvin kalhungin, tuhin, tuni gei hin Kangpokpi a, tuni kum 2023 gei hin Kangpokpi a hin kacheng denden tan ahi. Nagaland a kachennau khu Kangdong ana kitin. Kangdong chu Reverend Seikholet Palenpa khobol ana hin. Hiche muna chu kana chen u ahin. Kaputen Pathen ahin hou phat in, kanu inkote kaputen Pathen ahin hou phat uvin, kanun, eihon jong Pathen hou taute atin, 1940 kum chun, tuna panin eihon jong Pathen oi tau hite atin, ju anthom khon khat na ahin lheiyin, ka u teni kei chan gei chun kadon uvin, khon chun kakitol uvin, kanaote ho vang chu adon thei hih lai uvin. Hiche kum chu 1940 kum ahin, keima chun khu phatechan kahetan ahi. Hiti chu ahin, hiche jouva patna chu Christian kahung hiu ahin, Christian chondan itho ding tah jeh uvin, gollui chon aboncha ipai diu ahitai, ju jong ineh lou diu ahitai, doithu jong init lou diu ahitai, atin. Christian ho chu hitengle iti i um diu ham katile, ama chun, kanu chun, ni sagi channa tengle houin ikai diu, chutengle ju ineh talou diu, doithu khela Pathen henga itao diu, itao jiji diu, ichangchenga jong kitao ding, chutengle insung mi bona itao khom diu, ju vang chu ineh lou diu ahitai tin. Chua pat chun ju chu kane tapon, kei dehdeh vang chu, hiche kaju don chu, achaina ding tipa chu, alim chu kahen, alhum, alhum lou jong kahe tapon, abong e ti chu kahen, anthom chu. Hichu kadon uvin, hiche kalkal jong chu, tuni chan geiya hi, ju don lou kahi, ju tep le hel kahitai. Kanun Pathen hou hon ju don lou ding ti chu kahin nit in, kahung let dom phat in, Bible in ma ju don lou ding ahi ati kit le, Pathen hou hon ju don lou ding atiu le, tuni gei in hiti chun kakhangtou cheh cheh in, kanu seiseh louvin Bible a kisei dungjui kahin jui peh in, tu geiya ju khamna thei kiti mong mong kaneh lou ahitai. Pathen in kahinkho eina koipeh a, dama gollhang thei a kahung um phat in, 1959 May tarik 5 in kaloinu amasanu, kapute chanu, kanun, kanunga nalah ding ahi ati jeh in kapute chanu amin Phalkhoting, ama chu houdan theng in kalan, Pastor Dongsei in eina gom lhon in, Jelnala Dongsei chu na. Chuin ama toh cha phetpi kana nei lhon in, athi tilou in ahing sese, ama chate ahing ahi. Pasal thum le numei khat ahing uvin, athi jong hi pasal thum le numei khat mama ahi. Chuteng le kum khat hiti chun ka um in kachang in, chuin akum kit in alhan kasem in, kachanu athi chutoh akop lhon a dingin alhan kasem in, akum kit in 1967 chun ken jong athah, tua kajinu Lhingjahoi, ama hi houdan theng in kakicheng kit lhon in. Hichea chun Pastor Satlal in houdan theng in Janglenphai, Tilongpang Janglenphai a eina gom lhon in, amau in a. Chuin amau in a jong chun golvah kabol den in, hitia chu hung kicheng kahi lhon in. Ama hitoh chapa hi li kanei lhon in, chanu hi ni kanei lhon in, chapa chu nga joh ahi, chapa chu nga joh ahin, nga lah a chun chapa thum athin, chapa ni bou aum tan ahi. Tun amani jong aji nei cheh lhon in, chanu chapa anei lhon tan ahi. Numei teni chu khat athin, khat ahing in, athinu tilou chun khat joh bou ahing in, hiti hon ama jong ji anei tan ahi. Hichun amaho sese jong ji anei soh tauvin ahi. Hichu kaji anunung nu Lhingjahoi toh kaji ahin tun, tuni geiyin anu Lhingjahoi kaloinu anunung nu toh hitin hinkho kamang khom lhon in ahi. Christian kahung hi patna chu ijouvin jong kasei tan. 1940 kum a kanu kapa toh ka insung mi abon uva chu Christian kahung hi patna ahin. Chuin 1944 Japan gal laitah chun Taning a Kampandal te kakho Kangdong a Pathen hou, good Christmas mang din ahung uvin. Chua ahung u chun aman Christmas jingkah in, "Thouvun, thouvun, Pakai Jesu apeng tai," ahin tin, kho ahin sam in. Hiche jingtho a Pakai lemlou jouse chu avangse ahi. Pakai Jesu lemkha jouse chu avangpha ahi, phatthei chang ding ahi, ahin tile, kathanom behseh jengin, kalhaidoh in anung chu kajuiyin. Ama chun, kei jong hichea chun chapang kahi nalaiyin. Ama chun, "Hungun Pathen mite kipanop la sau te, Bethlehem a cheu hite hung lo uvin," ti la khu ahin sah in. Khong jong abon, alam toh, preaching ache chu toh, in chot chu toh kop in. Ahile, kei jong kathanom behseh jengin. Anung chu kachuti jui a vai geiyin, sangkhol jong, thinglhang sangkhol khat seh seh kakia, dil jong kicheng lou lai ahin. Anung chu vai geiyin kho achot chai gei chun kajui pai pai jengin ahi. Hichu kathanop akipatna ahi. Chuin, hichun hou lang chun kathanom den tan. Houin kai jong kathanom in. La jong tamtah het ding katha hung nom in. Chuteng le Pathen hou hi ding mong mong jong chu kathanom den den in. Houin kai jong ka absent nom ji pon. Ka neo lai vang ka kai kai jengin. Hichun hinkho kahin mangin ahi. Chuin hitia Pathen kahin hou pat u ahi. Chujouvin hou langa ka kithanop jeh chun 1949 kum chun ka unu toh, ka golpa Haokhosi toh, hiti chun, tui nalut diu, nalut nom tam eitiuvin ahile, ka kum atam lou chapang gollhang lhingset kahilou vang chun, ka tha anom in, Henkholenpa khut a baptize ka chang tauvin ahi. 49 kum in. Chomkhat jou hin, dam in kahung dammo tan. Khomiten jong hapta khat chu athi dingin eina ngah uvin, ken kho kahepon. Ahile, kahung damdoh phat in, kei jong kahung damdoh phat chun, vangam a ka um ho thusim jong chu kasei in. Hiche vangam nom jong chu ka mu a tan, hiche a ka natna a chu. Vangam nop dan dan le ahoi dan dan chu ka mu in. Leiset chung langa ka long gei jong chun ka mu in. Ka long lum jong chu ka mu in. Kei chu la van langa ka um in. Ka long jong tol langa chun aum in. Achomkhat jouvin, kei jong ka long chu toh, ka long sunga chun kahung lut kit in, lhongphei a chun kahung thoudoh. Ahile, ka umchan vangam nom ka mu ho sei ding kati le, kama chu khat koma sei tai ding kati le, ka gol ho khat ka mu phat in, sei ding kati le, ka pao a chun vangam nom dan chu ka sei thei pon. Leiset pao a kisei thei poi ti chu kahin geldoh in. Apao ka he tahih, ka sei thei tahih. Eiho pao a sei ding kati, ka sei thei tahih katin ka loipa kom chun ka sei tapon, ka thip tan ahi. Chomkhat jouvin, kei jong vangam nop dan ka het jeh chun, ka dammo thim jingin. Ka dammo seh chule, vangam nom chu ka ngai jin, ka mu jin. Hiti chun, khatvei jong Pathen henga ka tao le, Pathen in eidamsah kit in. Chuin, kei jong Pathen dei a chon ding tan kati, chomkhat ka chon. Achomkhat jouvin leiset golnop, i gol le pai lah a lha a, golnop a hinkho man ding tia lung ka gel lai tan kahung dammo kit in. Kati, Pathen henga nang dei dia ka um ding tai kiti a, ka chonkhel jep hita ho. Tuvang hepa, neidamsah poupou nang thu thu kahi jeng ding ahi kati. Nang dei dei a ka chon ding ahi kati. Ka tao kit le, eidamsah kit in. Eidamsah phat chun, kei jong Pathen vang um mong mong e ti ka tahsan tan ahi. Hijouvin nat in kahung na kit tan. Kahung nat phat chun kanun jong, lhakhat ham ka nat ahitan. Kanun jong, kei chu ka lel behseh hai lou a kahung um ji le, kanu chun, kanao, kanao eidalha hih in atin. Eiloh in, eibol ji le, kei jong chea chu ka kigel gel le, kanu umchan chu ka gel gel le, athi ding khat tou kahi ham ti kahin geldoh. Kahin geldoh phat na chu, kei jong, Pathen, neithisah tan. Thi tang kati. Thi jong chu ka da poi. Ka thi nom jeng tai, katin. Hijeh chun kati. Neithisah tan, kati. Ahile, chomkhat jouva hi ka imut hung suhbang hon kit in, ka imut le, kanun eisukhang talou chu. A imu kit ta. Ahile jingkah kho hung vah le, kanun, kei kho hung vah kahung khah phat na, dangchah hung um ta chu. Henu, ka dang a tui neipeh in, kati le, tui dap don thei nate. Tui lum kahin peh ding. Tui dap don thei nahi, tui lum eisempeh in. Tui lum chu ka don in. Achomkhat jouvin, henu, bu kaneh nom e, kati kit le, kanun, bu jong bu gum nethei hih ve ti chun, an nelou lhakhat leu um ta a. eitin, changchim ahin honin, aneh phat bep in, ahin lip dap in, tichu einehsah in. Ni ni, ni thum hita eibol phat in kahung toudoh tai. Kahung toudoh phat na chu, adang imacha lungam kilou, Bible sim nom tenten khat kalung ahung be tau. Henu Bible nin pete mo, Pu Ngulhao in ana sem Bible apha jong kinei lou chu, apotom nom lou. Hiche chu khat kanei, hiche holdoh in pen kati. Ahin holdoh a, eihung pe. Kei jong kaphoh dinga chu, lang kakhut vei langin atoh khah na, amang alaitah chu kasim deh ta. Kaphoh keh jenga, chu toh khah na lai chu kavet le, John khatna, bung 5, chang 3, chang 4, chang 5, kasim suh le, tahsan hi vannoi jou ahi, ti chu kisim doh ta chu. Ahile ipi tahsan dam, kasim suh kit le, Jesu chu huhhingpa ahi, ama chu tahsan ding ahi, ahin ti ta. Ahile ama tahsan seh seh chu iti jong kilolhin tante mo, kati le. Aban chu kasim suh suh le, Christa lhagao neilou chu Christa ahipoi, ahin ti kit ta ho. Kati a lhagao iti kinei tante mo, kati kit, anei ji ding dan khe kit talou. Ahile, lhagao chu iti kinei tante mo. Lhagao nei ding tah chu, ama beh chu kinei ding, ama um, ama nung, ama chu kikilah, hing hen lang le kikilah lut thei ding ahi. Nanga kahet tai tah kilah lut, ama chu keiya nahet tai tah lah jeng thei jong ahin. Abana tu amat jeng thei jong ahin. Ta um le um talou a iti tante mo, iti kilah lut tante mo, kati ti lungdon. Rom Bible a chonphatna dinga lunga tahsan, sochatna dinga kama phondoh, ahin ti ta chu. Kati sochatna dinga kama phondoh ding dan, iti kiphon tante mo, kati le. Chang chu kalungdong kit, katao kit Pathen henga. Kathum kathu, iti kanei ding mong mong, iti kaphondoh ding mong mong, kati le. Pathen in eihil dan a kahet chu. Hijeh chun Pathen in, Pathen thu a kona chu iti, huhhingna iti kichan ding ham ti kalunggim lai tah chu, i kama phondoh ding ti pa chu, Jesu chu huhhingpa ahi ti chu kihe ta chu. Ahivang kilah lut lou lai chu. Hijeh chun kilah lut ding dan kahol le, kilah lut ding pa chu phondoh tho ding ti ta chu. Phondoh tho ding ahung hi phat na chu, iti phon dam tile, kanei tai, kakilah lut tai, ti ding ahi, ti hi kalungthim a hung kilang ta chu. Hiphat na kei jong, kei mi chonse tah kahin, chonset ngaidam nangma nahin, kei kachonsetna jouse jong nangaidam tai. Hijeh chun, chu nangaidam toh kilhonin, keiman nangma kakilah lut tai kati le, he kati. Kakipa dan dan chu ong, kidang tah hung sohdoh ta. Kidang lheh jeng, he kati. Christa kanei le he, Christa kasunga lhagao chen le kati. Anop dan a, aphat dan dan, kakipa dan dan hi kati. Ahile, Lathahbu a, leiset kipana sanga lenjo, van kipana kanei tai, tia la bolpa khu. Hiche la khu kalunga hung kilang kit na chu. He kati jo. Kei keu kahilou piu, min la nabol ho. Hiche la bolpa jong kei sang masa jo. He kati kei nei tabang bang anei a bol jo ti kahin suhtoh doh hi chu. Kati chu kakipa chu ipi kisei dam. Ahile, achea kona Christa lhagao kinei ta. Ahile, achon ding ma chu kalung adong kit, hiche Christa lhagao kaneina chu 56 hung hin tin. 1956. Ahile, aban chu themkhat kisei be le. Hiche kanei phat na chu, kalungthim a hi, Pathen thu Hiche Christa lhagao neo chu Christa thu chu asei phong le ti pa hi. I lunga hung kilang pai pai ta. Christa bang bang a chu Pakai Jesu umchan chu iti ham ti kin hol le. Ahile, a Pakai Jesu bang bang a um le Jesu la um kit tapon. Kati kit le, anung jui di ti le, anung jui di um ti pa lhagao kanei ti vang iti chon di tan tai mo kati. Ka khuva pasut kai chu. Mi kidang khat na, Pathen lama hat pen a na kihe a. Ahile, ama nung nung khu, ama chon chon tho di tan, ama nung chu ka jui. Ama chun ei helou. Ei chu ama chon chon chu ka vet lhih a, ama chon chon ma chu ka chon chu. Ahile, nikhat hi houbung lamkai ho toh hung kina kati. Houbung lamkai ho toh kina ve toh. Eh? Mihem vang a cham kim po. Kati. Jui thei e po. Mi toh kina kit di chu la ahi thei mang hi. Iti. Ai koi nung ka jui di ta kati. A Jesu umchan chu na tho di chu le em ti ta chu. A Jesu chon chon chu na jui di chu le em ti. Ka lunga hung kilang ta. Ti phat na chu Jesu nung jui kati chu. Jesu dei dei ho ba cha cha bou chon de. Chon phat bol di kiti chu le hetsa ta Bible a kisei. Guchat lou di kiti ho le hetsa ta. Cho kibol talou. Ahile ama bang bang a chu huhhing a um theina dinga mi ho, huhhing na thu seipeh di. Ti hung kilang, aloupi pen a hung kilang di chu ta. Ti hung, Seigou ja a. Seigou. Pathen thusin che ti, Thenjang a che ti, kati. Thenjang hon Pathen hou hih uvin. Asei lam lam na nodoh doh jeng uvin. Nang sit lou nahin. Kei seh seh kiche le kun seng ei seisah lou de. Nang toh che hite kati le. Nang chu na kichat dom diu ahi. Amaho lhouvum ahi uvin. Nang sit lou nahin nang na kichat tei diu ahi. Iche ta hi de ata. September la hung hi phat na hi. Ta ka pengthah te June sung hi chu. September la hung hi phat na hi. Thenjang a chu che ti ta ka che lhon. A haosapu in charge la chu Yang Huen hi a, Yang Huen hi a. Yang Huen koma ka che lhon. Seigou chu amahon eisa, eisa ti ve tau. Masang laiya, neo laiya, min lhem a na kikou nau chu ahet dan u chu. Sei kiti, eisa kiti hi ahi talou ha. Pao iti la ao pa kiti a, ta chu pao lhem na kimang ki kihou ji. Eisa ipi nung bol ahi ong ati. Pathen na hou diu ham ta ka hung lhon ahi. Ati. Sei lou lou sei hih in. Na thuh lo de chu ahin ti. Asei u chun asangkhol asut na. Ei bon, ei bon. Kei chun ahin mo apupu le ken hu di kati. Ama chu pan hu di kati. Ahile. Ei bon, ei bon. Ta lingko a ane a. Ta cha bol le. Alung adon khe phat na sit lou hi a bang ta kichat jep dan. Na sei nom nom ga kisei lhon tu ati a. In lha doh lhon. Nunga gollhang Pathen hou nom ngen changa. Ka hop khom lhon a. Ahile 17 hin pha uvin. Achang cheh in kisim hih jongle. Chang cheh a chu ka het thou na a jong kisim hih jongle. 17 hin pha uvin. Ama nop cheh phat na Pathen ka housah lhon a. Um ding dan ka sei lhon a cha. Jamkholam chu Kangpokpi a bekha ana sim hintin, class 5 chan ana sim hintin, Kujal khang lai ta. Ahi chu aman jong, ama chu khopi, Thenjang lang lhun teng le Pathen ahou chu mi hetsah ji lou. Kangpokpi langa Pathen phatah a ahou ji. Keini chun ka het lhih lhon. Ka ga hil lhon, ka kou uvin ka ti lhon, che uva ka kou. Tapat na lhang phong tah a Pathen na hou diu ahitai. Chuho jouse hi sikul jong i bol diu, houin jong na kai diu, i khopi sunga hi. Houin jong na nasah diu, houin lut jong i bol diu. Nang oja jong nahi ding, hou lamkai jong nahi ding, kati lhon a ama la kipa lou. Hitia chu kasuhto lhon a, houin jong kasah uva. Chuteng le ama chu hou lamkai a chu kasem lou le, mi 17, ama puma 18 ta chu. Hicheng se chun Pathen ahin hou a, nungchon ta le hel hi va chu. Pata hi doh pai pata, Taphou langa jinei jong um untin, Kaithiman a jinei jong um untin, Songjang a jinei vei lam jong chu hin tin. Ahile, hitia chu Pathen hou chu kahin hung um doh uva. Khenjang ho chu, ta thigam ta va hou. Vei lam loinu, Kholhou ho mama. Numei khat seh seh ma kho. Pathen hou, numei ho la, nungah ho la, Pathen hou khat seh seh um ta. Ningkum a chu kavet chu. Chule Taphou a nu hi toh um a, ajipa vang sotna thi ta a. Ama jong hi um a, amani bou kahe na. Ache Kaithiman a chin ja kon a chu jong la mi thidoh kit ta. Ahi ti chen tin. Hia chu Christian hichan gei chu kahin bol doh le, kalungthim a chu kakipah le na. Sot tah kum khat tabang kavil chu. Kavil a kei chu losang jong kilou. Chalrang a kona chu map ding seh le kache ji. Ningthou ban le kahung suh kit. Ahita chu thangcha ni le kache, ta chu kavil, kavil ji. Nungah jong gollhang jong hi. Achomkhat jouva ji kahin nei jouva, Lasan a oja kapan, mi pengthah kahi jeh a chu. Itiham oja pan jong kathanom lel chu. Ahivanga chu chapang ho chu lekha chu kahil mo jong hi ding lou. Ahivang oja a pansa Pathen natoh ding bou chu kalung um. Kum khat chu kapan a. TC khang hi a, ta MLA ti pau. TC khang hi a, Tamei area a TC member a na pang chu athui bou hin tu. Athui bou chun hung a. Kei chu appoint eibol jeng. Oja a chu. Ahile, alhun lhun a hin kou kit na. Grant chu hung pai jeng chu government. Chulai chu school bol a nom dan hi chu abai dan ahi chu. Aman asei hi chu chi jeng dan ahi chu. Ahile kei chu oja kidel ta. Kum khat seh seh kama. Ahile kipan nom le. Kakhel dinga chu. Lungmong chapa, aneo chapa chu. Kei khel da oja na pan de kata kapansa. Kei chu kahung doh ta. Ama hi kei khel a pang le tai ta, ama khut mama chu kapelut kit le. Secretary a chu ta Lasan a, ahaosa pu tu gei a, school secretary a pang na ho. Ahi ta ho, oja toh kop ma ta ho, school duh da hi jong le, amin sum sa na ho ti ho den ta. Ahile cha chu, kapan mo behseh a chu, 61 kum a chu, kum bul a kahung doh a. Bakotphai a ka inkote ana chen tah jeh a chu, Bakotphai chu kajot pai pai a. Bakotphai a chu kei jong kachen ta. Kachen chen le Sunday school kaphudoh a chu, tua Sunday school hi acham cham a hung um dan a gel um ta le, houbung KBC houbung jouse a. Kei phudoh chu. Bakotphai a chu Sunday school kaphu. Kei le mi katam jeh in 80 lam kahi jeh uva chu. Ahi chu Pathen chalrang a kon a kihi a chu. Bakotphai a hung cheng dimset ho jong chu. Thinglhang a kon hung chau. Christian thah gen hi a, Christian chondan khat cha he la um lou. Aboi in boi in. Pastor Hemapau chun themkhat he de. Ama ne kei eija kit chu gollhang kahi vang. Ei kichat chu. Kei jong kivaipoh na chu. Sunday school kahin phu. Group ma kahin hom. Pasal loi, numei loi kahin le khen. Pasal ho lah a jong chu upa ho, gollhang ho ta, a group chom chom a kahin sem a. Numei ho jong chu nupi loi, nungah loi kahin ti a. Chapang sese chu achom a kasem kit na. Hiche nupi upa ho chu group 10, class 10 a kakhen chu, a numei pum pasal pum a chu. Chua chu keiin superintendent katuh a. Ahile, chapang ho loi jong chu atum a kabol kit na. Amaho loi kihil dan jong chu achom a kasem kit na. Alen ho a chu, a class chu sa-on sem ni seh hile, a Bible a lesson hung pa chu phatah a kahil ji. Phatah a kahil ji a. Akinot doh soh kei uva. Map ni teng le kahil bang bang a chu oja ho chun a class uva chu ahil soh kei u. Hichu 61 kum a pat, 66 gei a chu Sunday school chu phatah a kachepi u chu. Acha kona chu gamdang dang jong chu kei vaipohna sem chu KBC hon group, group a Sunday school a group, a group ma class, class a khen pau. Hicho jouse ahin sem. Hijeh chun ahin sem, kei pat doh a, a kon cha amahon ahin sem. Ahile, Bible ho jong hi, Oja Pu Mangkhu jong chun hetpi Hebrai jong ana le doh a. Hiteng le Bible dang dang jong Luke ho, ho hilchet hi amasanga phabep khat ana umsah ma chu. Choloi pou chu kavetna kahil le mi kichin pha tho jeng gam ta. Ahile, 67 hung hi phat na Bible sim be ding chu pastor a kahung pan nom phat na chu. Ami hon chu ta Sunday school superintendent nang ei pan. Chuti keu jong lou chu Bakot pa chu golnop lang jong kive tau. Christmas man dan, Good Friday man dan, Kut kiman dan ho, ipi ho jouse chu, ei chu ahepen kihin te. Hijeh a chu, chu hong chu napoh tha ding eiti uva. Chu chu kapoh kop tha chu. Christmas hita man ding ti ho jouse jong chu ken kasei, kagon toh a kaman. Fund jong hijat jat don diu, tukum ni ni man a ni thum man diu a ti ho jong chu. Kakihoupi a, amahon aphatsah dungjui a chu. Ni ni man ding ahile. Ni ni sung chu iti ti kiman dem ti chu abon a kisem kit di chu. Kibol a, lenkhom hichan man ding, akah la le hita um ding, akah la hita um ding, ti ho jouse chu kasem toh, lungchin sei ipi ipi ajat jat kahin bol. Hita chu kahin bol a. 66 gei chu kahin poh chu. Jou phat na, pastor pan ding kalunga kahin gel phat na chu. Pathen natong dinga chu. Khatvei hi, hiche achai kona chu, Sunday school kachai kona chu. Ipi pen nahin kipe leng apha dem, ti kahin gel kit chu. Tia kahin gel chu, thum kahin tundoh chu. Hao ding kati le, contractor a pan ding ahi. Minthang ding ti le politics a lut ding ahi. Ahinla hou langa ha pan ding ti le, pastor lang hi ding ahi. Cheng thum chu kadinsah u kalungthim a. Cheng hoi pen kakilhen ding ham, kati. Kahin lhen lha chu, pastor kahin lhen ta chu. Politics jong chu leiset chunga ding bou ahi. Hao ding jong chu leiset chunga ding bou ahi. Ajeh chun, lhagao lang thu chu ahile, pan gam gei a tonsotna ahi, ti chu kahin suhtoh doh. Phat na chu hou lang chu kahin kilhen. Kahin lhen phat na chu pastor ding chu ngai te, pastor abom lai tah ahi. Pathen natong lai, evangelist jong kithei, teng kipana thupha sei jong kiche thei, mi jong kihil thei, teng houbung jong kipo thei, kati. Lang chu kahin lhen hita. Abom pen tah kahin lhen. Evangelist jong chu asei phong seh seh ahin. Houbung kivaipoh ding ding asem thei pon kati kit na. Kagel toh le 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 pastor kahin dei pen a. Pastor kahin dei phat na chu Kangpokpi Bible training a kache ta. Kache le, kakihil jouse Bible a khat cha ihai um talou. Kithem soh kei. Ahile, kahetmo pen chu, eihil u chu Meitei pao a eihil u. Akijih pa chu English a kajih. Ahile, English a kijih chu sappao tampi kihelou, class 2 bep pa chun. Ami sappao kihelou hin. Yala, sappao jong chu kati sim ta. Dictionary kakichoh a. Meitei dictionary khat kakichoh a. Hichu kavetna, hita chu translation kiti ho, book ho jong kakichoh a. Ta chu kati sim cheng le, asappao chu het le, a Bible chu kahet, athucheng chu kahetsa hi. Hia chu, sappao kan pol le. Sappao a chu chithi jong kan thot thei ta. Chule Bible jong chu kasim ho jong chu phatecha, exam bol ten sappao a kisun a phatecha hethei tauva. Oja ho gei jong chu spelling jong chu kahil kom jong chu oja ho gei hin sutkhel. Oja chu spelling chu ti jo chu kati le. Ati uva, lung ahin khel diuva. Hita chu sappao jeng chu kan jil. A Meitei pao le sappao chu kajil pen chu. A Meitei pao vang nidang a itho thei vang a. Lecture kibol thei lou, tao jong kitao thei lou ya. Kangpokpi a kihung kai le, tao jong kitao thei ta, lecture jong kibol thei ta. Gam a che Meitei la, Milong la jong Pathen thusei a kiolmo talou. Meitei pao a. Asappao vang chu aman na ding um behseh a. Manipur a ding chu ta Meitei pao tho bang a tho na ding mun um behseh a. Hia chu kitho behseh lou. Tulanga hi Bible ho hung kisut na ihin thot u le sappao a chu kahet thei na a. Kei vang sut jong kasut thei kit ta ha chu. Itin thong katho ta ha chu. Kitho thei kit ta. Hiti hi hin tin. Hia chu. Hichan gei chu kan pha. Jou phat na chu, exam kan bol le, kum 3 course exam kan bol le, akei lekha helou pen pa kahi vang a chu, matric passing ngen chang, matric certificate kipoh ngen chang hung kai hi va. Akei class 2 bep pa, exam kan bol le, upa kahi jeh a chu, ei lungset jep khat ha i ham, iti tam hethei talou. Gel jong ei gel kha uva. Hijeh a chu exam kan bol a sang pen kahung hi. First kahung hi, mi 25 lah a chu. Kaloi ho coat toh, suit toh, tie toh, thu a kadin khom u hi a. Convocation tia. U Seihulet khu, hiche convocation a minister dinga chunga. Ahile, ahin sei le kei asang pen certificate ahin hom le kei certificate first ta. Attendance a first kala. Chuteng le, kathemna lamang chu first kala. Chuphat na prize pe ding hi phat na. A prize chu kei first prize ni bou um ahi a. Attendance a le athem pen hina. Anina chu ken kasan. 1969, December 16 ni a chu in kalhun ta chu. A training chu, exam kachai suh phat na. Kachai chai le, ta kachanu Ngahneikim hi. Anilhah mama chu hung peng ahi chu. Kate kidanna na chu. Chanu nga ja ka um chu. Ama hung pen le kakipa kit le kate. Ti chen ten. Achi jouva kum hei chu kaman lai tah uva hi chithi khat hung lhung in kavet le. U Seihulet in hin thot. Kamuching hon pastor dia hung hol uvin. Nang chu kana sei in. First jong ahi. Hijeh chun kum 3 course a chun ama first ahi. Attendance a sang pen ahi. Nanop ma ahile, ama jineisa jong ahitai, hijeh chun nanop ma ahile, nahung ding hinte. Kei koma nahung ding hinte, tarik 5 le, January tarik 5 le, ahin ti chu. Kakigel le, kalekha sim chu kalel behseh jeh a chu. Che da ding ham. Chomkhat kicholdo dam, tukum kicholdo dam kiti a, kati iti bep seu. Kati chomkhat kagel. Tun min eikou petpet in kiche da kit le min pastor din hung kou kit ta hile. Kimo umlo kit ding ahin, kalungtup hi lhing jou lou ding ahin. Kilel jongle kiche poupou jeng hen o, kati a. Che da chu ka um a. Tarik 5 na chu, U Seilet koma kache le. Akamuching ho jong chu hung uva. Ina che paipai diu ahi, ata. Kamuching la jei pui paipai. Kamuching kalhun kit u le, nilhah houin kakai u le. Jingkah, nilhah ima sei kit lou. Jingkah, ajing jingkah, ajing pita ahi. Ho, lamkai ho chu hung uva. Naji nacha gakipui in. Laiya napan ding ahitai. Anti kit tauve. Ahile tulai hile, gari a hung pu mai thei u. Naji nacha nagakipui in hung ding ahi, ati. Kagel le, ina tupsa hi jan iba kilo han ta kakile a. Kachanu asen, kalhun lhun a December 16 na peng asen a kakipu a u te ho toh. Kakitol jeng u chu. Kakitol lhun a kho chu kalhun jeng. Ata chu kapan. Kum 3 kahung pan. Sadar Association hi a. Kamuching khu, Pathen kahin housah khu, hetpi ma chu. Koiring ho jong kahousah a. Maring ho, keng le, dang dang, kum seh le, preaching kabol diu va ta kache. 72 kum a chu chang kiat talou. Lou jouse golha ta, nichang san. Ya ne de um ta he, hop som long lut talou. Chang an umlou ta chu golha jeng chu Kamuching deh deh. Hijeh a chu, Pastor pu i vah jou lou diu ahitai ati uva. Pastor pu na neh ding um tai, na che ding tante. Ei ti uva i la. Hiche ding kon 72 kum bul langa chu Kamuching a chu leadership training kabol u ahi a. Sadar Association. Hijeh a chu kei chu license eipeh u ta chu. Kamuching a dinga chu. Pastor, Superintendent Pastor Chungsei ta Langsan kona Pastor. License eipeh ta. Kum khat chu license a chu kapoh ti dan. Akum lhun langa tipi chun eilha ta. Akei jong chun kanop chu lo. Kanop ma, ima jong kasei, ei ba kilo dam. Neh ding umlou le kati a kanop ta chu. Ahile, ka in ana lhu ta chu. Mi a ki in nei kit ta. Hichu kakisah phat. Ka phailei kakibol. Ka u te jah a, nabol thao chu tukum kaneh ding tin 40 50 beh nei na koipeh diu kati. Ka un ma ana koi kit tapou. Neh ding umlou. Ka in la lhu ta. Ahivanga chu changpa kakithum lele a, mi koma. Lensep mi ma kahi a chu. IT road ma hung lhung ta. Ai, len chu kase ji chu neh kiholna chu. Len chu kase ji le. Sel ni sel thum chang kiman ve tu nga. Chu IT road lam vin hi kakal nilhah lang thim thim kakal doh le. Gari hung ho chun hin nga ven tin ijat na po em ti na nga chu. Achu ti sei jeng uva, adei soh kei jeng. Kichu jeng ji uva. Aman chu cheng khat makhai bou chu kei ji a. Ti bou chu nalai a. Ahivanga chu, acheng khat makhai vang chu, phachom thu vai chu, ti lai ding chu. Alhom vanga chu, acheng khat makhai chu, tamtah tah, achal lin tah khat kichu jou a chu. Kichu them them a chu neh kakihol lai tah chu ka um. Changpal lei kabol kit, ka in lhusa chu kakisah kit. Kasah chai chai le. Achi 72 kum lhun a kachou hi a. 73 kum a chu hiho chu kakisuh tum a, ka in lhusa kakisah phat na. Kalou ho kakibol kit na. Hita chu kahung kivahdoh. Kei jong chu hoilanga i kiti ding ham ta, lunggel a ka um lai tah hi, KBC hin, KBC hi, 58, March 16 ma Vaichung a kiphut hi chu. Ei chu ahin phu le. Cha phu jou uva chu, kei chu pastor dinga mun chom chom a kana che chu jong ahe, Sadar Association a kapan jong chu ahe na chu. Dang dang chu na het sau sau na chu. Ahile, 74 kum bula chu KBC ho chun pastor a na pan ding ahi. Tu Lonpi lang survey kabol in, eiti uva. April lai tah ahi. Palm Sunday lai tah. Cha chu eisol. Kei jong kache. Hatkhonem kiti khat me to. Achenu chu Women Society lamkai, kholang Lonpi lang, Lonpi area Lakba kiti ve to, chilai sen. Lakba Lonpi area Kuki Baptist Association, ti lang hom chu Takba kiti, ama chu Lakba. Ti Lakba a Women Society chu ana hi chu, chairman ana hi. Ama chun eipui. Kache lhon. Eipui eisol jong chu ipi ham khat akihel u hite inte, numei eipui a sol u hi katia kalungthim a. Meithai hi nalai a. Pastor ding kihi a, numei khat eipui sah jeng. Kati kalungthim khat chu ahivang. Pathen a phatah a din ding mai ta. Ahita chu kache lhon, kho jouse chu kachot lhon, survey kabol. Ache chung kache mama lhon a chu. Houbung li ham nga ham houbung kahin phudoh man hi chu. Pathen kahin housah jong chu. 40 val a chu a first time a kache seh seh a chu. Survey bol a kache a. 45 Pathen kahin housah. Houbung chu thum val li bang kahin phudoh chu. Aumsa tilou athah mong mong kahin phudoh. Ahile, kahung kile le report kape le mi pastor kipai pai ta. Alang chu popo jeng ding kati hi a. Tohna tama tam hi chu. Pathen hou nom jong tamtah na, hou lou tamtah ma. Mi inkote u, Haokip ho jeng ma ahiu le. Haokip ho hi Pathen hou nom ngen nei uvin tin. Eimu mu le hou jeng ding ti ngen chang hita chu. Pathen hou ti ngen chang. Houbung kivai, kiphut ho chu. Itu kakipoh ding ham ti eikihilsah khin. Avel ni na kache u, kahil jeng. Christmas jong kum kahung man ding chu. Ahile, achipi chu naninu ahung thi le. 75 May lha a ahung thi ta chu. Ahile, ama thi jou phat na hi. Ama thi jou jou a hung khat ve kache phat kit. Ahile, achapang ho umlou be le pha mai mai nia. In iga lhun le, aka o chu ei welcome nau hita. Ahah dan dan. Ahile, kati, hiti chu kihin tin ti phat na. KBC ho koma chu, chuti eipe uvin, pastor chuti eipe uvin, kati le. Chuti sangin ati uva. Tilang ho ma hin chonlut kit u chu. Chuti le nanao jong nakivet thei ding, napu kop thei ding ati uva. Takba kama chun chonlut kit, takba chu kahin pu kit. Atakba 75 kum a kahung lhun le. Ati. Gamsung boi lai tah ahi ta chu. Tilang ho chu KBC behel ta chu. Tal hel. Vaichung sana umlou ahi kati. Chi Haijol chu um bep, Haijol seh seh chu. Ahile, kei jong Songjang a chu kahung kit na, Pa Lalpi koma. He pa, nang ipi nagel e mo, nang i nati ham ata. Ima seilou. pao lou. Eihou nom lou tobang a khom. Kache kit ta. Yo, amap kit na, kahung phat kit. Kahung phat kit na. Alung adon khe phat na. Agamsung mi hile chun ong, kahou le hel ding ahi. Ati lang ho mi mama nahi a chu kahou nahi. Kahou lo nahi, iti a. Hilou chu hepa, nang takba gamsunga upa nahi a. Nang takba vaipo pen hi a, ahi a chu. Atakba chu Hempao le U Demjang in, KBC a jaolou ding takba khat ati lhon. Eiho hi KBC takba chu ihi jing u ahi. Iti nang ngaito am? Hiche a chu idin den den diu ahi, ati le. Hung nom ta chu. Henge ati. KBC takba dinga chu hung nom ta hile. Haijol toh naho chu nahi ta. Tamei a 76 kum a chu meeting kabol le. Chulai chu standing committee kati chu takba hi a, association kipoh a chu. Kipohna lai a standing committee kati. Kakou khom. Kholang jong kalah lut tah jeh a chu. Kakou khom. Ahile. Hiche a katou nauva chu. Kotlen ho chu kahet lou kah a chu 76 kum lhun ding kon a chu KBC a hung um ta chu. Hiteng le 76 kum bul langa, kum bul thim langa chu i khat, Maokot jong khothah hung hiuva, KBC hi pai pai hiuva chu. Kum bul langa kahung lah lut ta chu. Ahile. Hijeh a chu amaho jong hung so so le. Kotlen ho hung u le. Teng le Tamei langa Pastor Satlal jong chu hung lut lou lai. Ahile kei jong chuna assembly kabolna a chu, standing committee kabolna a chu, Pastor Satlal jong chu a meeting a chu hung nom lou lai. Ahivang a chu agal lang, Bolkot lhang lang sanga chu kaga mu. Seihulet jong kakou. Seihulet ja he u min sui bolna ding khat record book chu cho jin lang. Sui bol chu anom a le hin pu jin lang hin kati le. Chi a. Aga sei le, cha jong hin don lhon lang kati. Kati chu KBC Central ding chu Langmei lang pang sanga in khat chu kala hi chu. Gambi ti takba Central ding a chu. Vaichung hi thei talou ji a. Ahita chu hung lhung tau a chu. Hung lhun phat na. Even Seihulet chun. Pastor Satlal chu ahin puilut na. Kahung kinopto lhon a kahung lhon e ta. Kadindoh a kei jong. Chi a Joupi lang jong kala lut ta, kala lut sa ta. Hia chu kadindoh a, Tilang hom le Joupi lhang lang chu takba iti uva, T jong chu abul a T pan a double T kikoi ahin. Takba kiti na a chu. Teni chu hi den den ahin. Ta jong chu min chu kipu den den ahin. Ta hung suh kei tau le. Pastor Satlal hung ta le tun, KBC in Gambi a kipoh ding ati ta jeh chun. Number 6 chu Tilang hom chu number 6 dinga agon ahitan. Tilong lang chu 7 dinga agon ahitan. Hijeh chun number 6 chu Tilang hom Govajang gei chu hiding. Ana lang Harum a patna lang hi, Govajang gei chu, Gambi number 6 hiding. Hilang Joupi lhang lang sese Tuipajang gei a bona number 7 hiding ahi. Number 7 chu Pastor Satlal in apoh ding, number 6 chu ken kapoh ding ahi. Tia chu kei jong number 7 lang nahi diu. Number 6 chu Tilang hom hiding. Tilang hom chu ken kapoh ding. Number 7 chu Pastor Satlal in apoh ding. Kaji thi pet ma ahi a chu. Tunin ji kanei tai ta katin doh a kasap jing hi chu. Tunin ji kanei tai. Kaji jong kinei lou lai chu, ahivang a chu. Agambi chu ahung umdoh a, pastor jong ahung um kit a, gambi phatah a che ding phat na chu na. Gambi ni kahop thei phat chu. Tunin ji kanei tai ta kasap jing chu. Tun pastor Satlal chu gambi ni a, gambi guma pastor pan chu taopeh kit in tin, gambi jong taopeh kit in tin ta pat na chu. Gambi ni a ta kipoh diu tai ta. Kaphondoh a Reverend Seilet chu taona kamansah. Ta chu tilang hom chu gambi ni kihung um thei ta chu. Chuti jouva khopi kahin bol le Gojang a khopi bolnauva chu Lutkhonthang jong kihaman ta chu a chu. Lutkhonthang le Tuipajang a pa ipi tam BA khat um ti chu toh. Chule Joupi a Lunpao BA hi a. Amani chu khopi bolna a chu association khopi gambi ni kihol khop association mina kabol. Takba mina. Takba mina khopi achaina ibol diu hita. Tia chu amani chu secretary a kalhen a. Chairman a chu Thangjapao hi a. Hita chu kabol uva. Khopi akibol le. Khopi jou teng chule. Khopi standing toh koma kabol ahi a chu. Khopi kabolnauva kona chu kum lhun le santing a ibol diu ahi, assembly chu kati a. Santing a chu assembly, standing committee ti ding pa chu kabol kit, bol kit ding kati a. Tia chu Paolamja a chu bohchan ana vah diu ahi houbung in. Upa ho jouse Pathen houlou lai nunga gollhang bol lai chu santing chu. Ahile, bohchan ana vah diu ahi, ikitha diu ahi, kati. Santing a chu assembly kibol ta chu. Assembly kibol le, kalhun nilhah uva hi. Tuna, hiche lai assembly bol hi Pathen thusei toh ikop diu ahi. Ni thum, ni ni chu assembly hi ding, ni thum chan ni chu, Pathen ni ahin, houin jong phatcha ikai diu. Kipa thu seina khat jong inei diu ahi, kati. Ahile, anilhah a chu, nangho, hichite nakhun chen, nang hite nachen lang ta, authority, assembly member ho kahom a Pathen thusei dinga. Amau in a nache, amau in a nache ding kati. Pathen ahon diu, nahin tem diu ahi kati. Atemsah soh kei. Anopsah soso jeng chu. Ahile, upa khat hin, ama mong mong hung lou le kei vang nom hing kate. Ati, ama hung vang le, kanop da, kanop lou dam kisei thei bep inte. Ati. Akei mong mong ati, ei ti ti tup ta. Ahile jing nilhah le che ta diu ta. Ni ni ham kakipui a. Akem pum chu poh lhang lhung a ka chun. Kahung, tuang kei mong mong kahung tei, kati. Ei, aphai, aphai, ti. Nanop tai mo, kati. Hinge. Hou jong kihoulim talou a chu. Nanop mong mong nam kei kahung ta, nanop na dinga kahung, nanop mi tai mo, hinge. Bai thena chu Pathen ahin hou a. Ta chu mapna cha bon. Chauva chu kasuhtheng uva, tuni map ni hijongle, upa ho haosapu san in jong Pathen ahou ahitai. Tehsepu san in. Hichun bohcha itha diu ahi. Ankong bol mong mong diu ahi. Kati le. Map ni ati pou hite, map ni jongle tha jeng diu. Nidang mun a chu kithat lou ahi. Ta amaho hou a kithat chu Pathen in eihet thempi nau bente. Kati. Tia, hiche kum a, kum bul langa ma chu, alou ho, a in ho, milong hon lou ahal nau ahal lhah u na. Relief jong tamtah kidong khom a ho a chu kipe. Bukong mekong tamtah ma chu. Kapoh lut cheh chu la. Genthei thu i gamlhang uva ka don khom a, bon a ka polut peh sah, anei sah u ta. Ahi chu an kong ka bol a. Kong khat chia chu ka thu. Achan jong i bol diu ahi, ka ti a, sa chan jong ka bol uva. Ka neh haosapun, haosapu gin Pathen ahou hita, neh lou thei um poi ta. Ka neh khom. Ahile, anung chon penpen vang sil khat na liu de, tuna an kong i so ta, kitepna phatah i nei. Cha jou penpen vang chu sil khat na liu de, ka ti. Hi nge ti soh kei ta chu. Hita chu, boncha Pathen kihousah ta. Hou jou phat nauva, ahung chau le, ahung chau doh le, something ho chu. Ahung chau doh le, haosapu jong hilai a Kangpokpi alhun jou mama kin ka vui kit chu, haosapu teni jong chu kei vui mama ta. Achapa something khu ati a cha, khutum asem ta. Ahile, Pathen lungsetna 1970 kum a pat ti chu pastor na ka toh mong mong hi. 70 a pat, 72 gei chu ka muchim ta chu. 73 chu ka in ka kisem phat na hita. Ahijongle chang chu mi khat Pathen ka housah thotho chu ka khu uva chu. Ahile, chujouva 74 a pat KBC a kahin toh a. Achaina kei chu, ka toh achaina kei chu, pension kahina chu 96 ahi a. Ahia 96 ma ei pension sah talou, ei it diu a. 99 a Kangpokpi a ei pension sah chu. Ka pension jou vang chu ei man nalai. Ahile, 99 a February lai assembly a ei pension sah uva. Achina chu pension kahi ding kona chu Reverend eipeh phat kit a. License hilou a Reverend eipeh phat kit. Ahile eilha diu ham kiti chu, kum khat chu kichol dong kati le. Achi Hengbung ho hung uva, hung kou kit. Kum ni Hengbung a ka poh kit. Inpi pu lunggel chu apehna chu kihelou. Ka hai ding kum a chu, ama chun independent um u hite ti hi chu ama lou chu. Pastor khat kigoi hen lang independent chun kium le ati. Ama chu sanga let vanga aji chu anu jong, aji jong keiho jeng ahi hi uva chu. He pu eiti a. He pu independent a imu le tam ata. Independent um chu nang na popo jeng de he. He u kei vang independent kahi nom e. Independent ka jao nom e. Kei independent dinga ka gon jeh a nang ka kou nahi. Ati a. Na hai deh lou le phatah na toh de. Independent vang ka nom e. Kati. Ahile, eihaisah tei di dan a chu um ta lungthim chu. Kei jong, kei jong haitang kati, KBC jong ka toh de um nalai in. Haitang kati, nei haisah tauvin. Kati le. Da e u, houbung ho da e u jong. Houbung ho ja ahipoi, inpi pu hin alunggel hi independent kile ati ahin, ka da e ahi. El nom mo ta ka kikhen lam sang, tun ken ka kithum pet hin ei sang un lang chi tang kati, kati le. Ana ho na in, inpi pu la na thunun jou poi, ama thu tha na lut te diu ahi, kati. Ahile, acha mo ima sei nom talou, ahile la, ti ei lha. Ka hung doh. Ahile, kum khat chu KBC a ka toh di khat um nalai hi chu, kum khat pension jou a kum khat man kit di ti khat dan um ahi chu. Hiche a chu gambih hi, Kangpokpi gambih mama, kum 2001 kum ni chu kapoh kit. Chomkhat jou a Saikul a hin sol kit uva. Saikul a kum 3 kapoh kit la. 2000 le ijat le ijat kikah a tam. Kum 3 kapoh kit na. Hiti chu hung hin tin kavaipoh dan chu. Hichen gei na kana tohna mong mong vang chu, Pathen na katohna mong mong hi kum 44 chu, kum 44 kana toh a. Tua hi, ima jouse kalhasuh pet ahi, katoh lou pet ahitai. Hichan, tua kasei nom pen chu, achaina pen a, Pathen in hichan gei eipui lhung na hi, akhatna in, Pathen kathangvah in. Chuteng le, vangam nom a jong hi, aum dinga umsa kahitai. Kapenthah ni a patna, um dinga umsa kahitai. Pakai lhagao kanei jeh chun. Chule, kipa mansan ding ho hi tamtah hijongle, Pathen na katohna, Pathen kahousah ho, chuteng le houbung kaphu ho, chuteng le, Pathen lama lhasam neiya nungchon ho kasemphat kit ho, houbung sunga, houbung kivaipoh dan kasemdoh ho, ima jouse kaga ngaito le, ani anung jong tamtah um ding ahi. Hiche jouse vang Pathen ahesoh kei in ahi. Hijeh chun Pathen anga vang kipa mansan ding kanei in ahi ti hi ahin. Ahin, keiman sum le pai deina jeh a hi Pathen na kana toh ahipon. Pathen in eihuhhingna thu kichen tah a kahet jeh a, mi tamtah in kipana thupha lunglut tah a ahin nei thei ding hi kadei len pen tah ahi khan. Pathen lungset in convention a jong sot tah kana tong in, chuteng le Pathen lungset in Christian kahisah mong mong hi, Christian atamsa anei tah jeh bouvin tampi kasemdoh jou tahen. Christian mong mong a Pathen kahousah mong mong hi 146 ahi. Chuteng le baptize kabol mong mong hi 1122 ahi. Pastor kahi sunga tuni chan geiya ti ding ahi. Tuni chan geiya 1122 ahi, tui kalutsah ahi. Hiti chun mou kagop mong mong jong hi, 146 chu ahi. Mou kagop mong mong. Pathen kahousah jong kibang, amani kibang ten chu. Hichun houbung kaphudoh mong mong hi 25 chu. Houbung kaphudoh mong mong hi 25 ahin. Hichun, hiti chan kum, hiti chan katoh sunga Pathen lungsetna kachan a, tuni jong damna kanei a, hinkho kanei ho kangaito le, Pathen lungsetna vang kachang in ahi. Kaloi ho pastor ho jong chomkah lou lou le thi jong tamtah um. Pathen lungset in kei vang tuni geiyin dam in kaum in Pathen kathangvah in ahi. Abana kaga seibe nom chu, kalasem. Kalasem hi aboncha hin 32 aphan. Ahin adang ho hi kin dungjuiya houin lutna, chuteng le in thensona, song thensona, alam lama chu kisem sau sau ahin. Chuvang chu, lathah bu a kakoi tapon. Lathah bu a kikoi lut pen hi, Oipu Mangkho um laiyin. Lathah bu athah a ahin tah kit ding phat in, lathah akhum nom nom na mo le hung khum un atiu le, kagel le, kalasem chu kakhum nom in. Hichu hi leiset gentheina gam a hin ti khu ahin. Hiche la khu kana pelut in, la thah bu a ana kikhum in ahi. Chule BYF la kiti kum sot se lunga itup u ti la khu aboldoh mong mong khu kei boldoh ahi. Atun geng olhingset a kasemdoh ahi. Ahivangin hoi Pu Palun jong chun eipanhuna ana um jeh chun, chi nang min hitan ti, nang bol in sun ta ti kati a, ama min a la thah bu a chu kum sot se lunga ti BYF la khu ama bol a ana kisun lutna hitan ahi. Kagentheina sangpen 75 kum chu ahi. Kanu athi in, KBC jong athi tabanga ana um le, lo jong cheng khat cha mu lou. Khosunga jong ilut le, khomi ten jong nagenthei jong eiti lou, amaho jong independent a um le. Chule kaji athi le, chapang ho ka-o chu eivailhun ahi. Hiche nukah in neh le chah san jong chu, themcha khat changbon, themcha khat kana nei jeh chun, chu kaneh kum lhung mai mai ahi. Gentheina sangpen a kahet chu hichu ahi, ji thi toh. Association, KBC association tah umlou toh. Sum sang lel a ka um toh. Kaji thi toh, hiche jouse hung kikop le, dammo veiset toh kahin kop kit na hichu asangpen a kahet ahi. Hichu toh kaga seidoh ahi. Hichun houbung mite ho jong Pakai a dinga phatah a ipanna ho jouse hi Pathen in eisuhmil peh pouvin tin, Christa a dinga pontah a pang cheh din, midang jong hin nei thei cheh le ti hi kalungthim a hin aum jin, hichun miho jousen jong phatecha hin pan thei din Pathen in eipanpi tauhen.